I guess I am a teacher, but feel free to ask questions back because you're learning, right? Here in the United States, it's very big. It's very popular to ask questions back to the teacher and not just accept what they say. So that's why I constantly ask if you guys have questions. But when you're in a conversation, it's very normal. If it's a teacher, if it's a politician or whatever, to ask a question back. Okay. So for the rest of these exercises, I want you guys to not be afraid to ask questions back. Don't think of me as a teacher. Think of me as a friend or a normal guy or whatever. Everyone get that? Good. So we'll move on to Eric. Yes. So Eric, what's your favorite food? Yeah, I like pineapple. Hamburger? Pineapple, right? Yeah. You mean food or fruit? I said food, but Oh, pineapple's a food. It works. okay, yeah. And food like I like a chocolate because it's a really nice taste. You have to ask me a question. Can I ask a question? You don't have to ask permission. We're having a conversation. Can I ask another question? Okay. Okay. So I'll stop right there. It's when you have a conversation with someone, you don't need to ask permission, right? So obviously there's a little bit of a cultural difference here, and that's fine. For this exercise, just ask a question. Cut me off if you want to. You can see right in the middle of I'm speaking. If you think of a question, just say it. Okay. Because it's really important that we practice this because it's very important for having a good conversation, right? And not just what we call a one-sided conversation when one person asks everything and one person responds. So so ask me a quick question. I want to know like how to manage your schedule. How do I manage my schedule? Well, I keep about 2 weeks written down and I write down what I'm doing each day. So that's how I plan out. I have 2 weeks where I plan out my schedule and then I don't think about anything past that. Does that make sense? Yeah. When I use social media, I can't control myself. Yes. Can you repeat that? Yeah. When I use social media, it's a waste time. Well, I wouldn't say social media is a waste of time. It can be because it's very addicting, right? Like Yeah. someone said earlier, like I'm on my phone right now. I can be on this forever, right? So it can be very addicting. So it's not a waste of time, but it can drain your time. Okay. So it can make you not want to do other important things like work or study or whatever. So good. Those were good questions. Just ask them right after I'm done. Okay. So we'll go to Tazy. Yes, Daniel. So Tazy, what is your favorite subject in school? It is a good question. And my favorite subject is math. Do you like math? No, I find math very, very boring, and very hard work. It's a lot of hard work just to get your answers like 2 or something or 10. I think it's very hard work. Why do you like math? Is there something about it that you like?
And because I am lazy to let another suggest, because I think that is interesting to count the number. I like. Okay. Hey, everyone's different. That was a good response. I think, yeah, I think since you're learning how to sort of do the conversation, it's good because I like how you asked the question right away. You didn't wait, so it was very easy to understand, sort of. So that was good. It's a good start of asking questions. So we'll move on to Tutu. Yes. Tutu. So I'm drinking coffee right now. Do you drink coffee? Oh, is she frozen? Yes. I think she's frozen. Are you there? Connection problem. Okay. All right, no problem. So we'll move on to Chu. Move on to Chu. Yeah. So I'll ask you the same question. So I'm drinking a cup Hello? of coffee right now. Yeah, can you hear me? Yes, I can Okay. hear you. So right now I'm drinking coffee. Do you drink coffee? No, I don't like the coffee. It's maybe the taste of the bitter taste. I don't like it. So, have you drink? Have you often drink coffee? So I used to not like coffee either because of the bitter taste. But yeah, now I drink it nearly every day. So like social media, I'm starting to get addicted to coffee. So So because of do the you thi- caffeine, yeah. so do you think that coffee drinking every day is the good? Is it good? I don't know if it's healthy. It's good because it wakes me up in the morning. And it's inexpensive. It's cheap. And there are worse things for you. There's energy drinks, there's soda, soft drinks. So I think it's all right. I would rather not drink coffee every day, but it's okay. So do you have any specific drink or juice that when you're tired that you drink? Just something with caffeine in it. Tonight I chose coffee because I didn't want like a lot of sugar, right? So I made a cup of coffee. Thank you. Good job. That was really good. Again, asking the question right away, and it was related to the topic. I asked about coffee, and then you asked another question about coffee. So I thought that was really good. So we'll go on to I think Ka. Yes. So Ka, tell me about, did you eat breakfast this morning? Yes. What did you have for breakfast? This morning I had fried rice. Fried rice and chicken. Yes. Yes. Thank you. I have a question. Yeah. I have a question. Yeah. You say, you ask me, if cyberbullying, how will you remove? I don't know this one. How will you remove? Well, so like I said before, I would remove it by, well, I can't remove it, right? Because I'm just a normal guy. But I would ask that the social media apps, okay, they look for negative comments and negative posts and remove them. They get rid of them. Okay, that's Yeah. what I would hope happens to get rid of cyberbullying. So I want to bring up a couple of things. First of all, like I said to Eric before, raising your voice, because sometimes you're speaking very softly,
So it's very quiet. I think if raising your voice might help a little bit with confidence. And then what was it? And then again, feeling comfortable enough to ask questions. So something that you did that I want to address. If you're just having conversation with someone, saying, like, if I ask you a question, it's not really normal to say, hey, Dan, can I ask you a question? That's not really a normal pattern of speech, right? So the best way to do it is just ask the question, right? Because I'm already speaking with you, so you have my attention. So you don't saying like, hey, can I ask a question? That's more if I'm like looking away, okay, and I'm not looking at you, and you need to get my attention. So from now on, I'd like to see if you were just ask the question, right? Yeah. And Good. I have another question. Can I? Sure. I hear, in America, American school has a lot of cyberbullying. Is it true or not? Yeah. In fact, there was when I was in, I don't know if the grades are similar, but this was maybe 5 years ago when I was in school. So I was in grade 8. Okay. The school next to us, the next town, okay, had a huge cyberbullying problem where the police were called in. There was a huge investigation, right? And I remember this very clearly. I haven't had too much experience with cyberbullying myself, mainly because I stay off social media. So, but I know people who have been bullied online. I hear, almost American student are cyberbullied. ASEAN, no, Asian student. That's why. So Americans are bullying Asian students? Yes, almost students say like that. That's why. Do you know why that's Sure or happening? not? Because I haven't heard of this. I don't know, but some are taught like that. Is it true or Yeah. not? Oh, is it true? I haven't heard of it before. It could be true, but I don't know enough about it to give you a yes or a no. But I really like what you did. I think Oh, so if I could just one sec, Richard. So I like what you were doing at the end there, Ka. It was a really good back and forth conversation. That's how it should be done. Okay. So you really improved at the end there. So good job. I ask a question, you ask a question, I respond, and we go back and forth. So good job. Thank you. And then Sorry, so Dania. I will sorry to stop you a little bit. I just want to remind to students, if during your class you have to be alive and you have to be active all the time. This is our training. So I want to make sure you guys are very active. And when you answer question or remember when you answer question or whatever you are in class, you have to be active, okay? Gaga, I do see you haven't slept very well last night, so I don't like this situation. So make sure you are very active when you are in class. So whatever situation happened in last night, so you have to be alive in class, okay? So sorry, Daniel, because this is one of the training that we train on. So when you come in class next time, make sure they are very active and alive because this is very important. Most students, we have to train them. Otherwise, we have to tell them. Otherwise, they are not going to be alive. Okay, so when you come in class next time, make sure they are very active and alive. So this is very important. So I do see some of students right now. I don't like they are not really active. So that you have to change for next time. Okay, I'm sorry, Daniel. So keep going on. Thank you. yes. okay. Richard, you have a question? Then yes, I think if you go everywhere, it's only depend of you, right? If you are perfect, no one can cyberbully you, right? Can you repeat that, Richard? I'm sorry. I mean, if you are perfect, no one can bully you, right?
there's a word I'm missing. I'm sorry. So if I don't do what, then I won't get cyberbullied. Richard me, if he is perfect, no one can cyberbully him. Is he Oh. right? Uh, well, nobody's perfect, Richard. So I think anybody can be cyberbullied. Hopefully it doesn't happen to you, but I wouldn't say that anybody's perfect. So nice try. Yeah. So I just want to make sure that I can do a conversation with Tutu real quick because I know her connection went out, and then I'll just Yes. close up with some comments. So Tutu, just quickly, so how was your morning? Did you have a good morning, a bad morning? Today, before he first morning, he thought I can sit. What did you Ines. I guess in this morning. okay. She feels ill. Oh, she feels be ill ill. this morning. Okay. Yeah. Well, I didn't feel ill this morning, but I can certainly understand that feeling of feeling ill. So hopefully it's better now, right? Yeah. But do you have a question? Yes, I have a question. Okay. About your morning. How was my morning? Yes. Busy. I had a lot of work to do today. So I was very busy this morning. I got breakfast and then I started working. So the morning was mostly working, and then in the afternoon I took a break. But so my morning was all right. It was normal morning. So good question, Tutu. Again, it's there's sort of like a pause for everybody because they don't want to ask the questions. I would keep it very clear, or I want to make it very clear to you that Yes. it's okay to ask a question, right? So don't think of me as a teacher. Think of me as just the person you're talking to. So it's Yes. okay to ask those follow-up questions. And I know you guys are struggling with this, and I understand. But just keep it in mind that when you're in a training session like this, no problem at all to ask a question, especially when we're having a conversation. It's okay to ask it during the lecture, but yeah, definitely when you're having a conversation, because then if we have these awkward pauses and it's just kind of like, oh, this is really, I'm asking all the questions here. Am I doing something wrong? Right. So it's like, I don't know if you guys are going on dates or anything, but it's like if you're going on a date and you're doing all the talking, right? That can be a little awkward, right? So If you don't mind, I want to know my mind. I mean, it's okay to ask questions. We want to have a conversation and we want to practice those skills. So that's the main thing I took away from today, is that that's something you want to work on. What else? There were some pronunciation things that I talked to, because some people have them, some people don't. So I remember Richard had was it games? Games was the one, and then I think Tazy, it was shopping or shop, and then those are the two that I have written down. But again, the pace has improved. The vocabulary has been good. So it's more just, I think, getting some of those fine skills in, right? Like knowing the structure of a conversation, improving our pronunciation on certain words. Again, the best way to do that is, like I've said, keep practicing. Just say it over and over again, in the shower, in the mirror, when you're getting dressed, whenever you have time, just over and over again, say words. So, but overall, it was a good session. You guys did a good job today. And and then the last thing is, when you're giving a response,
don't be afraid, or try not to repeat yourself a couple times. So a couple of you had those issues today. And not that it's a bad thing. It's not that your argument's bad or anything, and I don't want to hear it. It's more just a matter of keeping it at a level where the person can respond, right? That you have one really strong argument and then the person can respond instead of just saying the same argument 3 or 4 times. Okay. But I think that's it for today. Good job. Hopefully I'll see you again soon. Yes. Yes. Yeah. Thank you, Daniel. Yes. Bye, everyone. Yes. See you soon. Bye. Good morning. Morning. Yes, good morning, Terry. Okay. So my face, right, standing like this. Is a good move or bad move? Bad Bad move or good moves? Look at my face. Bad. Okay, so that's good, really good. Thank you for guessing that one. Okay, I just want to show off like what is a bad mood look like, what is a good mood look like, right? So actually, I'm not a bad mood. I just pretend a bad mood. Okay, so yes, I'm not really a bad mood, to be honest, because I just want to show off what is a bad mood look like. Okay, but that same thing, like if you're showing your face like this to other people, you are like people are gonna think like you are bad mood. Am I right? Yes. Yes. And how you have to do like if you don't want somebody to see you like a bad mood, how are you gonna do that? Not to me understanding. Not to me Ask the question. They're feeling asking question, very good. Asking question and like having conversation. Be alive when you asking question when you are in class. So this is the way that you show up. You are not in bad mood. Am I right? Yes. So guys are mostly 80% students in your class are bad mood. Look like bad moods. Okay, so like somebody asking question and you just like I don't know, like don't cut it off the conversation. And this is the main point when you have a conversation with other people. This like especially when you go to take a test is very important, right? So when you talk with someone like you saying I don't know or I'm not so sure, that means you cut it off conversation. Like I told you in the beginning in a class time, previous class time, never ever say don't know and don't say that, just make it up. If you like, let's say because the reason they asking question because they want to have a conversation, right? So if you say I don't care, I don't know, that means you are cutting off conversation. That means you want me to stop to talk. Okay, so instead of saying that word, even you don't do anything last night, or maybe hey teacher, what did you do last night? And then you might say, oh, I don't do anything. So instead of saying that I don't know, I don't do anything, like you have to say, okay, make it up. Okay, actually, Terry, I don't know anything. I don't have any activity last night. But the only thing last night, what I did homework, and I usually sleepy, or maybe I feel really tired. That's why I slept early last night. And also one of my friends called me all the time, but I couldn't able to answer because I slept, right? So instead of saying cut it off the word, and then I don't know, that means you want to answer I don't know as well, but you are trying to answer with different way, right? So this is the way that we can have a conversation. Okay. So yeah, I just want to make sure like when you have a conversation next time, even you don't do anything, just like make it up and then answer with an alternative way. Okay. Like right now I ask you a question. So some of you guys may say like I don't know, but instead of saying that word and then using the different word. So မိကုံးမေးလို့ရှိရင်ဖြေတဲ့အချိန်ကြရင်ဖြေတဲ့မိကုံးကိုကျွန်တော် for example Richard ညောင်းကဘာလုပ်ခဲ့လဲလို့မေးလို့ရှိရင်ဘာမှမလုပ်ဘူးအဲ့လိုပြီးဖြတ်လိုက်လို့ရှိရင်သိကြတယ်အဲ့ဒါဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲ Richard ကဖြေလိုက်မယ်ကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်ဘူးလို့ပြောလိုက်ရင်အဲ့ဒါဘာဖြစ်တာလဲ
မင်းကိုထေရီကဆက်ပြောမဲ့စကားကိုဘာလုပ်လိုက်တာလဲ ပိတ်လိုက်တာပိတ် ပေး လို လိုက် က် တာ တာနဲ့တူတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီဟာ practice time ဒါပြီး practice conversation ရတော့မဟုတ်ဘူးဘယ်ဟာဖြစ်ဖြစ် okay အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့လိုဖြေလိုက်လို့ရှိရင် Terry ဘက်ကကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်မင်းတို့ဒီအ bad move ဖြစ်နေတယ်ဘာလို့ bad move လဲ conversation စကားဆက်မပြောဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုတာ bad move ဖြစ်နေတာ right ဒါဆိုရင် Yes. အဲ့လိုမျိုးဘာမှမလုပ်ဘူးတော့မှန်တယ်အဲ့လိုမလုပ်ဘူးဆိုရင်မလုပ်ဘူးလို့ဖြေမဲ့အတူတူမလုပ်ရလေအောင်တခြားဖြေနည်းနဲ့ဖြေတာ for example Terry ညောင်းကတော့ဘာမှမလုပ်ခဲ့ဘူးညောင်းကတော့ဒါမဲ့လည်းညောင်းကအရင်အိတ်ရှင်တဲ့အတွက်ကြောင့်စောစောစီအိတ်လိုက်တယ်ကျွန်တော်တငယ်ချင်းကကျွန်တော်ဖုန်းခေါ်တာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တော့ဘာမှမသိလိုက်ဘူးညတညလုံးပြင်မှန်းတာဒါကြောင့်မလို့ညောင်းကဘာမှမလုပ်ဖြစ်ခဲ့ဘူးဒါဆိုရင်ခုနဘာမှမလုပ်ဘူးလို့ဖြေတဲ့တကြောင်းနဲ့အခုနဗမာလို့ဖြေတာเนาะဒါတော့မှအခုနားလို့ဆက်ကဘာမှမလုပ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုနည်းနည်းလေး2ကြောင်း3ကြောင်းလောက်ပြောလိုက်တာအဲ့ဒါဘယ်ဟာပို့ပြီးတော့နားထောင်လို့ကောင်းလဲ ပြောလိုက်တာဘာသာလို့ပါ ဒါပေါ့ဒါဆိုရင်တေးချတယ်အဲ့ဒီကလေးကိုထေရီကဘယ်လိုမြင်လိုက်လဲဆိုကလေးရလို့မဟုတ်ဘူးသူဖြစ်လေဒီတငယ်ချင်းနဲ့စကားပြောတာတငယ်ချင်းအရင် friendly ဖြစ်တာဘာကြောင့်မလို့ friendly ဖြစ်တာလဲ response ပေး response ကလေ तू ကမဟုတ်ဘူး तू မလုပ်ဘူးတော့ပြောရဲနောက်မှတခြားနည်းနဲ့ချစ်စရာကောင်း तू ပြော ချက် သွားတယ် ကောင်းပြောတယ် right ဒါဆိုရင်ပြောတဲ့အိဗယ်ကEric what did you do last night nothing right true what did you do last night I haven't do you know cyberbullying I have no idea ဟာအဲ့ဒါဆိုဘာဆက်ပြောရမလဲမသိNo, do you have any idea cyberbullying? I have no idea. အဲ့လိုပြောလိုက်လို့ရှင်စကားကိုဖြတ်ပလိုက်တယ်ဒါဆိုရင်Terry I have no idea cyberbullying because I have no experience but I heard some of the information like because we have a lot of impact for the cyberbullying I heard that but I'm not so sure because I'm not a victim yet ကြည့်စမ်း I'm not a victim yet ဆိုတာပါလေ I'm not a victim yet victim ဆိုတာသားကောင်ပြောတာright အဲ့ဒီ cyberbullying ဖြစ်တဲ့သားကောင်ထဲမှာမပါသေးတဲ့အတွက်ကြောင့် victim ဆိုတာမပါသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မဖြစ်လဲမသိဘူးဒါဆိုရင်ခုနTerry I have no idea လို့တခုနဲ့ပြောတာတဲ့ဆိုင်ခုနအဲ့လိုရှင်းပြတာဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲ class ထဲမှာမဟုတ်ဘူး class ထဲမှာရမဟုတ်ဘူးအပြင်လောကမှာလည်းဒီတိုင်းပဲအဲ့ဒါကို Terry ကအဲ့လိုလူမျိုး Terry က friendly ဖြစ်တယ်လို့သတ်မှတ်တယ် okay အဲ့ဒါဆိုတော့ Terry ကမဟုတ်ဘူး class ထဲမှာဆိုရင်ရောအဲ့ဒါအမင်းကိုအမှတ်အများကြီးပေးတယ် okay class ထဲမှာဆိုရင်လည်းအမှတ်အများကြီးပေးတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုမင်းကသူ့ conversation cut it off မလုပ်ဘဲနဲ့အဓိကမင်းကို somewhat စစ်ပြီးဆိုတော့ speaking skill ဒီလို conversation ကို test လုပ်ပြီးဆိုတော့အဲ့ဒါဘာသိချင်တော့လဲ speaking มีfriend skill သိချင်တော့မင်းက I have no idea လို့ပြောလိုက်ရင်မင်းအင်္ဂလိပ်စာဘယ်လောက်တက်မှန်းမတက်မှန်းတယ်မသိတော့ဘူးလေဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့မင်းကဘာမှမပြောတာဘူးOkay, Terry, I have no idea actually, but you know, like I heard about some kind of sort of information in Euro country or in Asia or like in Thailand. So, but I really don't understand about because I'm not in Vietnam yet. I'm not a victim yet, and also sometimes I really keep my private life. So when most people are using Facebook, but I don't usually Facebook. I use Facebook. I don't post most of the time, so I keep my life in private. That's why I don't have any victim for that. Design, right? That's why ခုနပြောလို့ဒန်နီယာပြောတော့လေသူ Facebook ကိုသုံးမဲ့ဒါမဲ့ social media သုံးမဲ့ဒါမဲ့သူကဘာလို့လောက်ရကြိုက်လဲ keep in private လောက်ရတာကြိုက်တယ် right? တိတ်ပြီးတော့ပုံနေမတင်ဘူးအဲဒါကြောင့်မလို့ तू ကဘာမှမဖြစ်ဘူးဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ရင် cyberbullying so Terry ကcyberbullying ကို no idea လို့ဖြေတာနဲ့တခြား alternative way နဲ့ဖြေတာဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲ other ways use other ways ဒါ alternative way နဲ့ဖြေတာပိုကောင်းတယ် right ဒါဆိုရင် that is the way that we want to make sure also remember why your voice is so lower ထိုင်တော့ဒီလိုနားထောင် right ထိုင်အောင်လို့နားထောင်နေရွက်ကိုဒီလိုဘောလုံးတော့တောင် 100% ပြတာတော့မလားအတန်လေးရဘယ်လိုဖြစ်အတန်လေးရဘယ်လိုဖြစ်အတန်ကရီးစားပြောသလိုပဲဒါနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်ငယ်တာအချင်အောင်နဲ့အတန်လို့ပြောတယ်ဘာချင်အောင်နဲ့အတန်ကမထွက်ဘူးချင်အောင်နဲ့ဘယ်လိုဖြစ် right အချင်အောင်နဲ့အတန် okay so မင်းတို့ class ထဲမှာလာချင်အောင်နဲ့အတန်ပြောတန်ရဒီလိုမျိုးဖြစ်နေ right so တွေ့ဘူးရမလားရီးစားတွေဒါပြောလို့ရှိရင်မကြောက်လေဘာတွေပြောနေမှမသိဘူးလို့နားထောင်ကပ်ပြီးတော့ okay yes so ဒါဆိုရင်ခိုင်ကြတယ်တို့အကိုနဲ့အကိုကရီးစားစကားချိန်တွေးကြအမေကမာတာမင်းအကိုမင်းစောင့်ကြည့်ရမယ်ငယ်တော့ကပေါ့မင်းအကိုမင်းစောင့်ကြည့်ရမယ်မင်းကိုရီးစားထားလားမထားလားစောင့်ကြည့်မယ်ထရီကအရန်ကိုဘူဆွာတာကွာအငယ်ဆုံးဆိုတော့
အင်က Terry ကိုဘာလုပ်ထား spy လုပ်ထားအဲ့ဒါသွားချောင်းပြီးအကိုထွက်သွားပြီးချောင်းပြီးသူဤစားနဲ့ခါတဲ့တွေ့သူဤစားလာမလားငယ်တော့မသိဘူးပေါ့ဒါပဲကောင်မလေးလေးစကားအဲ့သူတို့နေရာတွေ့ပြီးဆိုစကားပြောလို့ရှိရင် Terry ကဘာပြောနေလဲနားထောင်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာမှမကြားရတော့ okay ဘာပြောနေလဲဆိုပြောတော့ပြောနေပြောနေတယ်ဒါပေမဲ့ဘာမှမကြား right အဲ့ဒါ spoil လောက်တာအဲ့ဒီ spoil လောက်တဲ့အချိန်မှာအခက်ခဲဆုံးကအဲ့ဒီရီးစားအတွဲကြီးစကားပြောတာဘာပြောနေမှမသိတာအခက်ဆုံးအချိန်မှာ spoil လုပ်လို့မရ okay so ဒါဆိုရင်မင်းတို့ကအခုကဘယ်လိုဖြစ်နေရီးစားစကားပြောတယ်လို့ဖြစ်နေအတန်းကမကြား okay ရီးစားစကားညောင်းနာဖြစ်နေ right ဒါဆိုရင်နည်းနည်းလေးကြည့်ပြော I told you already you have to build a confidence a little bit so အခုတူတူလေးပြောလိုက်တာအဲ့ဒါကိုဘာဖြစ်သွားစေလဲ less confidence ဖြစ်သွားစေတယ် right ကိုဘာဖြစ်သွားစေလဲ less confidence and less confidence no respect no respect ထဲမှာမပါပါဘူး respect မပါလဲကိစ္စမရှိဘူး okay no respect ထဲမှာလည်းမပါဘူးအဓိကကဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့ Terry ကမင်းတို့စကားပြောချင်တာလေ right စကားပြောချင်တာအဲ့ဒါပြောချင်တဲ့အချိန်မှာမင်းတို့ cut it off လုပ်လိုက် okay good where is Kaka Kaka. Okay, so today you guys have a look at bad mood, right? So I don't know okay? So yeah, what are you gonna do right now? Now take your book. Please take out your book. Okay, I am not gonna teach you anything, okay? Take out your book in face front of the page. စာအုပ်ဖွင့်နိုင်ကိုအမြဲတမ်းတွေ့နေရမယ့်နေရာမှာ okay so အဲ့ဒီနေရာမှာ Terry ပြောတဲ့ဟာကိုလိုက်ရေးပေးပါ okay အဲ့ဒါကဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့နောက်တစ်ခါကျရင်မင်းတို့လာလို့ရှိရင်အတန်းနဲ့လာလို့ရှိရင် okay မင်းတို့တွေလုံးဝကိုပြင်ရမယ့်အရာကို Terry ရေးပေးလိုက်ပါ okay number 1 okay အရှိမတခါတည်းဒီစာအုပ်လန်နိုင်မြင်ရမယ့်နေရာမှာ okay so things I need to change things to be changed or things I need to be changed things to be changed or things I need to be changed okay CHANGED change level 3 ကြောက်ပြီဆိုတော့ရေးပေးဖို့မလိုတော့ဟုတ်တယ်မလား Yes, no need. Okay, very good. So things you need to be changed, right? And things that I need to change. Number one. Active and alive in class. Active and alive in class. Not show a bad mood. Not to show bad mood. Active and alive in class. Not to show bad mood. Number 2. Raise your voice. Raise your voice when you speak in. Raise your voice when you speak in. Being otherwise, you look like no confidence. You seem like no confidence, or you look like no confidence. Number 3. Asking questions most of the time. Asking question most of the time. Don't be quiet in class. Don't wait other people asking you question. Don't wait other people asking you question. Number 4. Sleep well. Sleep well.
Okay, sleep well. Quinza Quimbe. Otherwise, you have no idea how to respond. Okay, no physical, mental, emotional alive. No physical, mental, and emotional alive if you don't sleep well. Okay, no physical, mental, and emotional alive if you don't sleep well. Now, so number 5. Always remember use first and last 2 letter. Use first and last 2 letter. And practice pronunciation. Use first and last 2 letter and practice pronunciation. Okay, so I give you 5, right? I give you 5 things that you need to change. Am I right? Number 1, what is number 1? Actives are alive in the class, Stay in the class. not to show bad mood. show bad mood. Okay, number 2, what is number 2? Raise your voice while you speaking. You look like nice that. Number 3. Acting caution most of the time. Don't be quiet in class. Don't waste other people ask you question. Number 4. Other ways you have no idea. No physical, mental, Physical, mental, emotional. Live. Right. Nice. Okay, number 5. Use first and last 2 letter pronunciation. Use first and last 2 letters. Practice pronunciation. Okay. So, ladies and gentlemen, this is 5 things that you need to change in the future. Okay. So, do you need to read me like that? Yeah, aloma. That mean no aloma. Era pian like lotion. Yeah, perfect for them. Okay. Era go me no pian me check go tell you be like that. Edi a check go. Teacher Trillian go baby ba. Okay, teacher Trillian go baby ba. Edi a check go. Or maybe whatever teacher you have right now. Okay. Edi teacher go. Me na pian jai. The middle that he pian me. Okay. မလည်းပြန်ကြိုင်ဒါလေးစပြီးတော့သမီးတို့စပြင်ရတော့မယ်โอเคဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါကို comment ပေးထားတယ်ဒါကြောင့်မအဲ့ဒီဟာကိုမလည်းပြန်ကြိုင်အခု teacher ကိုအခုပေးလိုက်ပါဒီအချက်ကိုဒီပြင်ရမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကို teacher တွေကိုပေးလိုက်မယ်ပေးလိုက်ပြီးတော့အဲ့ဒါတခြားဟာပေးရမဟုတ်နောက်နေ့ကျရင်အဲ့ဒါတွေပြင်ရမယ်ဆိုတာဘယ်သူကလည်းသိလဲ trainer တွေကလည်း okay good so Kaka what happened you don't sleep last night you don't sleep well last night Kaka Kaka နဲ့စကားပြောတာ Angelina Jolie နဲ့စကားပြောသလိုပဲစကားပြောရတယ်လို့ပဲဘာဖြစ်လို့ Angelina Jolie နဲ့စကားပြောတာဖြစ်လို့ Angelina Jolie ကစကားပြောလို့ချင်းနှကန်းကိုထောပြောတာထောပြောတာ right Angelina Jolie Dania I don't think that's something yes မေးလို့ချင်းအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲခက်Terry ပြောတာမင်းညကကောင်းကောင်းမအိတ်ခဲ့ဘူးဟုတ်တယ်မလား Yes. Okay အဲ့ဒီကောင်းကောင်းမအိတ်ခဲ့တဲ့မျက်နှာအဲ့လိုပေါ်တယ်เนาะမြင်မှတ်တာဟိုဒါကတော့ Terry ကသူ့ကိုလည်းသူအိတ်လာမအိတ်လာ Terry လည်းမသိနေဘူးလေဒါပေမဲ့သူ့ကိုကြည့်လိုက်ရင်မအိတ်ဘူးဆိုတာကောက်ချက်ချလိုက်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဓမ္မပေါ်လို့လဲ မျက်နှာမှာ ဓမ္မပေါ်တယ်လေပြီးလို့ရှိရင်မေးခွန်းမေးလိုက်လို့ရှိရင်ဖြေနိုင်တယ်မဖြေနိုင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါသေးကြတယ်ဘာမလုပ်ခဲ့လို့လဲ How sleep well. အဲ့မင်းတို့အပြစ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလူတိုင်းရဲ့လူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကတေချာမအိပ်ဘူးဆို energy မပြည့်ဘူးဆိုရင်အရန်ပင်ပန်းနေဆိုရင်အဲ့ဒီ mentality ပြီးလို့ရှိရင်physically emotionally အလိုက်ဖြစ်မနေတော့အများနဲ့မှတ်တာလို့ရှိရင်တစ်ခါကျအဲ့လိုမအိပ်ပဲနေမအိပ်အေးမဝါခဲ့လို့ရှိရင်အခုဆိုအေးမဝါ right အေးမဝါပြီးလို့ရှိရင်အိမ်ပြန်ရောက်လို့ရှိရင်ဘာလုပ်ရတာအဲ့ဒါ အေးရ အိပ်လိုက်ရအိပ်လိုက်အဲ့လိုမအိပ်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့နောက်ဆုံးကျရင်mentality is ပြဿနာဖြစ်နိုင်တယ် okay ဘာလို့လဲဆိုတော့ mentality ပြဿနာဆိုတော့သူများမေးတဲ့မေးကိုချက်ချင်းမဖြေနိုင်တော့
okay အဲ့ဒါဘာအလိုက်မဖြစ်နေလို့လဲ Oh no. အလိုက်မဖြစ် Oh, no, ဘူးမန်ချယ်ကအလိုက်မဖြစ်နေဘူးအဲ့ဆိုရင်ခုနကပြောရဲဒန်နီယာကမေးတဲ့မိကွန်ချက်ချင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာအဲ့ဒါသိချတယ်အဲ့ဒါညတော့ကောက်ချက်ချနိုင်ညသိချသူမအိတ်ခဲ့လို့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း तू အရန်ပင်မန်းလို့ okay ဒါမှမဟုတ်ဘက်မှုဖြစ်နေလို့ alright ဒါဆိုရင်ဒီထဲမှာဒီ3ခုထဲမှာမင်းဘယ်ချိန်ဘယ်ထဲမှာပါလဲမသိဘူးဒီနေ့မနေ့ဘက်မှုဖြစ်နေတဲ့သူအားလုံးဒါထဲမှာဒီချက်3ချက်နံပါတ်1လုံးဝအေးအေးမဝါလို့နံပါတ်2အရန်ပင်မန်းလို့နံပါတ်3ဘာလို့လဲဆိုတော့ဘက်မှုဖြစ်နေလို့အဲ့3ခုထဲမှာဘယ်ပါလဲတိတ် response မရှိတဲ့သူတွေက No. အဲ့တစ်ချက်နဲ့ညှိလို့တော့ response မရှိရ right ထူထူကတော့ဒါနေမကောင်းလို့ right ထူထူကနေမကောင်းလို့ right okay so yeah try to speak a little bit louder when you talk with someone okay and another thing also don't show up with a handshake a head shaking ခေါင်းနဲ့လှုပ်ပြီးတော့ဒီလိုလေးဖြေတာမဖြေပါနဲ့ပါးစပ်နဲ့ဖြေပါဒါပေမဲ့အမြဲတမ်းမြင်တော့ပြောတယ် right နောက်တစ်ခုနည်းနည်းဒီနေ့မေးတဲ့ဒီနေ့ပြောတဲ့ conversation က cyber bullying လို့ပြောထားတယ်ထင်လို့ရင်တော့ပြောခဲ့ဘူးလား Yes. Yes. Never, I really surprised that the title that you discussed today and we talk about in before. Am I right? Yes. So why don't you have an idea to respond? Okay, why don't you have an idea? Because we already talked about cyberbullying. Okay, so there you go. Mingo check 5ချက်ပို့လိုက်တယ်မင်းတို့ပြင်ရမယ့်အချက်ကိုပို့ပေးလိုက်ပြီ okay မင်းပြင်ကြအဲ့ဒါမြင်ချင်ပါတယ် okay Kaka I'm not kidding, okay don't show up your face next time I don't want to see your face like this because I want to make sure you guys are very active in class, okay so level 3 student I expect you a lot, okay မင်းတို့စီကနေ theory အများကြီးမျှော်လင့်တယ်ဒါပေမဲ့အခုဒီနေ့တွေ့လိုက်ရတဲ့အရာတွေဒါပေမဲ့မင်းတို့ကို theory အများကြီး train ရမယ်လို့ပြန်ပြီးတော့တတိထားမိတယ် okay ဒါဆိုရင်ပြောတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကမင်းတို့ကိုယ်နိုင်ကမင်းတို့ပြောင်းမလားဒါမှမဟုတ် theory trainer ကိုစောင့်မလား No. I myself. okay so theory ကမင်းတို့ကိုလုံးဝကိုကြက်ပလိုက်ရမယ်အဆင့်ရောက်စီ okay ဒါကြောင့်မလို့မျက်ပြန်ကြရင်ခုနအချက်5ချက်ကိုမလုပ်နဲ့စပြီးတော့ Following. a bad way on Jozaman. Okay, so yeah, the only thing I just want to make sure next time, and actually to be honest, I'm not a bad mood. Okay, I'm not a bad mood, but I show up. What's the bad mood look like? Okay, so anyway, I have a pleasure day with your trainer, with your friends, and make sure you just think about yourself all the time. You just like classify yourself all the time. What do you need to improve yourself? Okay? That's why minoga koko long attention lo miao. Koko tane nga ba piemo lo le sora o amyeran sinza ba. Okay? Edi lo myo le nga ba piemo lo da le lo koko sinza tat kale ya le. Tchen jayin po pi lo ayan ko to tat da myan ne. Ba so ro tu ka tu koko lo amyeran classify ba long ne classify.လို့ဆိုရင်သူ့ကိုယ်ကိုသူဘာလိုအပ်နေလဲဆိုတော့အများတန်းစမ်းစစ်နေတာ okay so မင်းတို့မပြောနဲ့ Terry တို့ဒီလိုရောက်လာတာတော့မှအများတန်းကိုစမ်းစစ်ရတယ် okay အများတန်းကိုစမ်းစစ်ငါဘယ်နေရာမှာလိုနေသေးလဲဘာတွေလိုအပ်သေးလဲအလုပ်ထဲမှာလိုက်ဒီတိုင်းပဲငါဘာလိုအပ်လဲအများတန်းကိုစမ်းစစ်ရတယ် okay for example Terry ကခုနကကာကိုပြောလိုက်တယ်ကာကဒီလိုရှိတယ်ဒီလိုအိပ်ရမယ်ဒါဆိုရင်ကိုပြန်စဉ်းစားငါဘာဖြစ်လို့အေးမဝါတာလဲဒါဆိုရင်ငါအေးမဝါတဲ့ကြောင့်ငါ့ကိုသူများပြောပြီးဒါကြောင့်မလို့နောက်တစ်ခါကျရင်ငါဘာလုပ်မလဲငါရဲ့ဒီ daily life မှာငါဘာပြဿနာတက်နေလဲ okay ကိုအများတန်းစဉ်းစားပါကိုတွေးတတ်ပါ for example ငါ daily life မှာငါဘာကြောင့်မလို့ improve မဖြစ်နေသေးတာလဲ okay ဒါဆိုရင်ငါ improve မဖြစ်တာဆို daily life မှာဘာလိုနေလို့လဲတခုလိုနေလို့ပေါ့ဒါဆိုရင်ငါဘာပြင်ဖို့လိုလဲငါဘာ character ကိုပြင်ဖို့လိုလဲဘာတွေလုပ်ဖို့လိုလဲ bad habit ကိုတော့ပြင်ဖို့လိုကိုအများတန်း bad habit ဆိုတာလူတိုင်းမှာရှိရဟုတ်လား Yes. bad habit good habit လည်းရှိတယ် bad habit ရှိတယ်လို့မင်းတို့အားလုံးမှာgood habit လည်းရှိတယ်ကာရမောက်ဘာသူဖြစ် okay bad habit ရှိတယ်လို့ good habit ရှိတယ်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီ bad habit ကိုဘလို့နီးနဲ့ပြင်ရတာလဲပြန်ပြီးတော့စစ်ပြီးတော့မှငါဘာပြင်ရမလဲအဲ့ဒီ bad habit ဒီကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုစပြီးအနောက်ရှက်ပေးလာပြီဆိုရင်သိကြတယ်အဲ့ဒါပြင်သင့်လားမပြင်သင့်ဘူးလား Yes. Yes. ကိုယ့်ရဲ့ bad habit ကကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုမထိခိုက်သေးဘူးဆိုရင်ထားလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ bad habit ကကိုယ့်ရဲ့ life ကိုအမြဲတမ်းထိခိုက်လာပြီး impact ဖြစ်လာပြီးဆိုရင်အဲ့ဒီ bad habit ကိုစပြန်ဒါဆိုရင်မင်းတို့ကလူသားတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် bad habit လူတိုင်းမှာရှိတယ်အဲ့ဒီ bad habit ကိုပြန်ကြည့်ရင်ကိုယ့်ရဲ့ life ကဘာလို့ပြင်ဖို့လို့လဲအမြဲတမ်းစမ်းစစ်ရမှာ okay this is how to improve မင်းတို့ကိုစာသင်လို့ရှိရင်လည်း theory က
ကိုစာတင်လို့ကောင်းလာအောင်ဘာလုပ်ရတာလဲဒီတိုင်းတိုက်ကြည့်မင်းတို့စာတင်လို့ကောင်းလာလားတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပြင်ရင်နဲ့ကောင်းလာလား တဖြည်းဖြည်းနဲ့ပြင်နေပေါ့ ကိုအမြဲတမ်းပြန်ကြည့်โอเคတခါကျရင်ဗီဒီယိုတွေရိုက်ထားတယ်ငါစာတင်လို့ရှင်โอเคဗီဒီယိုရိုက်တာတခြားမဟုတ်ကိုပြန်ကြည့်တယ်တခါကျရင်ကိုပြန်ကြည့်လို့ပြန်မကြည့်ချင်တဲ့အချိန်တွေရှိတယ်ဗီဒီယိုရိုက်ထားပြီးကိုပြန်ကြည့်ရရင်ရှက်တာတွေ့ဘူးလားလို့မဖြစ်ဘူးလား yes လုံးဝမကြည့်ရဲ့ငါပုံမပြပါနဲ့ no don't show အဲ့လိုမျိုးကို confidence ရှိတဲ့အထိကိုမကြည့်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုကြည့်ရဲလောင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့အဲ့ဒါကိုပြန်ပြင်ရတယ်ငါဘယ်နေရာမှာလိုနေလဲအမြဲတမ်းပြန်ပြင်ရဒါဆိုရင်အမြဲတမ်းကို perfect ဖြစ်လာတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုအဲ့ဒီ bad mood တွေကိုသိပြီးတော့မှပြင်လာတာ okay ဒါဆိုရင်ပြန်ပြောမယ်တစ်ချိန်ကျရင် perfect အပြည့်စုံလာတယ် 100% မပြည့်ရင်တော့90%ကောင်းလာတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါဘာလို့ရင်းနဲ့မှကောင်းလာလဲဘယ်မှု အမှုကိုချိတ် အဲ့လေတိပြင်းနဲ့မှတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကောင်းလာတာ okay လူတိုင်းက automatic ဘယ်တော့မှမကောင်းလာဘူး okay နောက်တစ်ခုအများတန်းTerry အခုလို့ပြောလိုက်လို့လေ Terry မင်းတို့အများပြောတော့ဆုံးမတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကအဲ့ဒီ bad mood တွေကကိုယ့်ရဲ့ career life ကိုပါသွားလို့ရှင်ဘယ်အတွက် affect ဖြစ်သွားလဲ ကို affect ဖြစ်အဲ့ဆိုရင်အများတန်းပြောချင်တာကမင်းတို့မပြောင်းလဲဘာမှပြဿနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမင်းကိုမင်းထိခိုက်တယ်ဘယ်သူမှမထိခိုက်ဘူး okay မင်းမပြောင်းလဲတာဒီမင်းမထိခိုက်တယ်ဒါပေမဲ့မင်းတို့ပုံလင်းလင်းပြောတယ်ဒီဟာလိုနေတယ်အခုန5ချက်လိုတယ်ဒီဟာလိုနေတယ်လို့ပုံလင်းလင်းပြောတယ်အဲ့ဒါမင်းတို့ class ကိုအားလုံး generally ပြောတာ okay အဲ့ဒီမှာမင်းတို့5ချက်ထဲမှာတစ်ချက်နဲ့ညှိနေတဲ့လူလည်းပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီချိန်ကျရင်ဘယ်လိုပဲညှိမနေ့ပြန်ကြရင်တော့မြင်ကျင်တယ်တကယ်လို့အဲ့လိုများစမပြောင်းဘူးဆိုရင်နောက်ပိုင်းဘာလာမလဲ Terry လာ Terry မလာဘူးနောက်ပိုင်းဘာလာနောက်ပိုင်း Terry မလာဘူးနောက်ပိုင်းမသိလို့ဆိုရင် Terry ကလူစိုးထိန်ကြတာ okay အဲ့ဆိုရင်ဘာလာမလဲ ပြောလို့ရှိရင်မင်းကိုကြက်တော့မှာပေါ့အဲ့လိုဖြစ်သွားမှာ okay ဒါဆိုမင်းတို့ကြက်လို့ရှိရင်နေရထားရရန်ခက်တယ် yes လို့မပြောနဲ့မင်းကိုကြက်တဲ့သူတောင်နေရထားရတက်တယ်ကြက်ခံရတယ်ဆိုပိုဆိုးတာပေါ့မင်းတို့ Terry ကတခုခုကြက်တော့မယ်လို့ပြောရင်ကိုပါခံစားရတာ okay don't never ever think like okay you are okay comfortable Terry တခုလုပ်ပြီးဆိုရင်မင်းတို့ကို second check ကို punishment လုပ်ပြီးဆိုရင်လေဘယ်သူပါအရန်ကိုစဉ်းစားရတာလဲ right now ဒါရန်စဉ်းစားရတာ okay လို့ရှိရင်တခုခုမင်းတို့ for example တခါကျရင် Terry ကအကြောင်းအဲ့ကျောင်းသားတယောက်ကျောင်းထုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်လေကျောင်းသားတယောက်ဟဲ့နောက်အတန်းကိုပြောင်းရမယ်လို့ပြောမဲ့စကားကိုပြောဖို့အတွက် Terry တို့မှာမလုပ်ရအရန်ခံစားရတယ် အရင်စဉ်းစားရ အရန်ကန်စားအဲ့ဒါငါတို့အကြောင်းထုတ်လိုက်ပြီးဒီလူကငါတို့အကြောင်းထုတ်လိုက်ပြီးလို့ usually မတွေးနဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းထုတ်လိုက်ဖို့စဉ်းစားဖို့အဆင့်ရောက်ပြီးအဲ့လိုဆုံးဖြတ်ဖို့အတွက်ကလည်းဘယ်သူကလည်းအရန်ခက်ခဲလဲ trainer all trainers okay all trainer အရန်ခက်ခဲတာ okay Terry မမီရ Terry ဘောအဲ့ဒီကလေးတယောက်ဆိုရင် Terry နဲ့စကားပြောရအရန်ကြိုက်တယ် okay အပြင်မှာစကားကြိုက်ဒါပေမဲ့ Terry ကအဲ့ဒီ bad mood တစ်နေ့ဖြစ်နေတာ bad mood ဖြစ်နေတော့ तू ကလည်းဘာနဲ့ညှိတယ်ဆိုတော့သူကဘာနဲ့ညှိလဲဆိုဘာပြဿနာညှိတော့ attendance လည်းဟိုစားပေါ့လွန်လာတဲ့ပို့သွားတာပေါ့လိုအပ်တာတဲ့ပို့သွားတာ okay ဒါပေမဲ့ तू ကတစ်ဖက်မှာလည်း Terry နဲ့အရန်ခင်တယ် okay တစ်ဖက်မှာ Terry နဲ့ခင်တယ်ဆိုတာ for example classroom outside ကခင်တာဆိုတခုဆိုရင် Terry ကိုစကားပြောတယ် तू အရန်ကြိုက်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် तू ကအရန်ဆိုးတဲ့ကလေးပေါ့အရန်ဆိုးတာအခုမင်းတို့တွေရှိတဲ့ဟာကိုဘာမှမဖြစ်သေးဘူး nothing तू ဆိုးတာမှ तू မိဘလုံးဝထိန်လို့မရတော့တာမစီရောက်လာတာokay အဲ့ဒီမိဘလက်လွတ်ထားတဲ့ကလေးအဲ့ဒီကလေးက Terry နဲ့စကားပြောရတာအရန်ကြိုက်တယ်အရန်ကြိုက်တော့ Terry ခကြီးသွားတဲ့အချိန်မှာသူ့ကိုရအောင်ဆွဲဆောင်တာပေါ့ခကြီးသွားတဲ့အချိန်မှာ Terry ကသူ့ကိုစကားပြောဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ तू ပြန်လာတဲ့အချိန်မှာလည်း तू လိုအပ်तू Terry ပြောလိုက်တဲ့ဟာကို तू ပြုပြင်တယ်ပြုပြင်နေမှာတစ်ချိန်ကျတော့တစ်နေ့ကျတော့ तू ကအခုနအပြင်ပိုင်းလည်းအရန်ခင်သွားပြီတစ်ဖက်ကလည်း Terry သူ့ရဲ့ဆရာမတွေ rule and regulation ထိန်းတဲ့သူကလည်းသူ့ကိုဘာလုပ်လိုက်ပြီလဲ तू ကပြတ်သွားတော့ဘာလုပ်လိုက်လဲကျောင်းထုတ်လိုက်တယ်ကျောင်းထုတ်တယ်ဆိုအခန်းတခြားအခန်းကိုပြောင်းဖို့လုပ်လိုက်ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါနဲ့ तू ကပြောတယ်ကျွန်တော် Terry နဲ့စကားပြောလို့ရမလားတဲ့ okay ကျွန်တော် Terry နဲ့စကားပြောလို့ရမလားတဲ့ okay အဲ့ဒီအချိန်မှာ Terry ကအမှလမ်းလျှောက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီမှာ तू က Terry ကိုစကားလိုက်ပြောတယ် Terry ရဲ့ကျွန်တော်ဒီစကားပြောလို့ရလား Terry အဲ့ဒါ bad mood အရင်ဖြစ်နေတာ bad mood အရင်ဖြစ်နေတော့ဘာလုပ်လဲ ignore just ignore ဆိုတာဘာလုပ်တာလဲ just ignore okay Terry ကဘာပြောလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ rule and regulation ကထုတ်တဲ့အဲ့ဒီ rule and regulation decision ကိုအဲ့ဒါအတည်ဖြစ်တယ် Terry ကဘာမှပြင်လို့မရဘူး okay ဒါကြောင့်အမှန်တိုင်းပြောလို့ရှိရင်ဒီ rule and regulation ထုတ်လိုက်တဲ့ဟာကို Terry က respect ပေးတာလည်းပါတယ်ပြောလို့ရှိရင် rule and regulation department ဆုံးဖြတ်တဲ့ဟာကို Terry ကမပြင်တော့ဘာကြောင့်မပြင်တော့တာလဲ
အဲ့ဒီ respect အဲ့ဒီ department ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကို Terry ကလိုက်နာပေးလိုက်တာလေပြောလို့ရှိရင်သူတို့ဆုံးဖြတ်ချက်ကို Terry က respect ပေးလိုက်တာဒါကြောင့်မလို့ဒါပေမဲ့ Terry ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘက်မှုဖြစ်နေတော့ဘက်မှုဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာ okay don't talk to me anything because the rule and regulations are very important so if you don't follow they will do something like that so Terry အဲ့လိုပြောပြီးထွက်သွားတယ်ဒါဆိုရင်အဲ့မှာသူ Terry အဲ့လို ignore လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဘက်မှုလည်းဖြစ်နေတာပါတာပေါ့နော်အရာအလုံးရှုံနေတာလည်းပါအဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါပြောပြီးတော့အဲ့ဒီကလေးကိုပြီးတော့တောင်းလဲမလာတော့ပြီးလို့ရှိရင်ဒီအပြင်လိုက်မှလည်းသူ့ကိုလုံးဝမတွေ့တော့အပြင်ရဲ့ live မှာလည်းသူ့ကိုပို့ပြီးရင်သူ့တငယ်ချင်းနေနဲ့လည်းတွေ့တဲ့အချိန်မှာ Terry မေးတယ်သူ့ကိုတွေ့ဖြစ်လားပေါ့မတွေ့ဖြစ်တော့သူ့တငယ်ချင်းနဲ့သူမပေါင်းတော့ okay so အဲ့ဒီအချိန်မှာ Terry အရင်တတိယမိတယ်ဘာတတိယလဲဆိုအော်ငါအဲ့ဒီကလေးကိုအဲ့နေ့ကျရင်ငါစကားပြောလိုက်မိရင်တော့မှအဲ့ကလေးကိုငါဘာလုပ်နိုင်သေးလဲ Carry. yes ဆွဲခေါ်နိုင်သေးတယ်ငါအဲ့လိုလေးနည်းနည်းလေးပြောလိုက်မိတာအခုတော့ငါများလို့မပြောလိုက်ဘဲနဲ့ Terry ဘာမှတော့မပြောဒါသူ့ကို Terry ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ရင်သူနဲ့ discussion ရှိစရာမလိုတော့ဘူးလို့အဲ့လိုမျိုးပဲ Terry ပြလိုက်တာဘာမှမပြောလိုက်ရအောင်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကလေးရဲ့ဘဝကဘာဖြစ်သွားလဲသူကငကိုရဲဆိုးနေတာဒါပေမဲ့ပူဆိုးသွားလားလို့ Terry မြင်လိုက်တာလေဘာလို့ဆိုတော့အရင်တော့ဒီထဲကိုရောက်လာဖို့အတွက်ကိုသူ့မနေဆွဲခေါ်ထားတာလေဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအချိန်မှာ Terry နောင်နာရလဲမိတာကဘာလဲဘာနောင်နာရမိလိုက်တာ Bad moon and pure me like that. ဘက်မှုနဲ့ပြောပြလိုက်တာမို့အဲ့ဒီတော့ကသူ့ကိုငါလက်ခံစကားပြောလိုက်မိလို့ရှင်ဘယ်လောက်များကောင်းသွားမလဲ right is it true Yes. သူငါ့ကိုပြောစကားပြောချင်တဲ့အချိန်မှာငါ10မိနစ်လေးပေးလိုက်တော့ငါအတွက်ဘာဖြစ်သွားမှာမလို့အဲ့လိုမျိုးပြန်စဉ်းစားဒါကြောင့်အမြဲတမ်းကိုယ့်ကိုအမြဲတမ်းနောင်တရတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါပြောတာနောင်တရတယ်ဆိုတော့तू ကငကိုရဲကစိုးတာကို Terry ကကောင်းအောင်လုပ်လာပြီးသွားပြီလေဒါပေမဲ့ Terry ကအဲ့နေ့ကျတော့နည်းနည်းလေးပြောလိုက်တာရင်ပိုကောင်းမလားဆိုတဲ့ဟာကို Terry ကသတိရမိတယ်ဒါဆိုရင်ပြောတဲ့အထိပ္ပယ်ကနောက်ဆုံးကျရင်မင်းတို့အားလုံးကကိုမပြင်လိုက်တာဒီဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ bad mood တွေဒီတခါကျရင်ကိုယ့်ရဲ့သူများကိုလည်း affect ဖြစ်စေတယ်ကိုယ့်ကိုလည်း affect ဖြစ်စေတယ်ပြီးလို့ရှိရင် Terry တို့မင်းတို့အားလုံးကို decision ချပြီးဆိုတော့ Terry တို့အမြဲတမ်းမလုပ်ရလဲနောင်နာရတာရှိတယ် okay ဘာကြောင့်နောင်နာရလဲဆိုတော့မင်းတို့ရဲ့ခံစားရတာမဟုတ် Terry တို့ဘက်ကတည်းကဒါကြောင့်မင်းတို့အားလုံးက rule and regulation ကိုကြက်တာအထိစောင့်မနေဘဲနဲ့မလုပ်စေချင်တယ် yes yeah ပြောင်းလဲစေချင်တယ် okay မနေ့ပြန်ပြောင်းလဲရမယ့်အချက်5ချက်ကိုပေးလိုက်ပြီ am I right yes I want to see tomorrow you change it okay so can you please give it that changes that you need to change to our one trainer right now and tomorrow we will want to see I will give you 1 week yes if you don't 1 week means next week coming Friday or maybe Thursday you will have a talk with the Daniel again I want to see that you are changing that asking question andအခုနပြောအတန်ကို raise your voice right so အဲ့ဒီဟာလေးတွေအားလုံးကိုDaniel နဲ့ပြောတဲ့အချိန်မှာဒါတွေပြန်ဆောင်ကြည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီတစ်ပတ်လုံးမှာမင်းတို့ကဘယ်သူထဲမှာရှိနေလဲ eyes vision နဲ့မှာရှိနေတာ okay eyes vision နဲ့မှာရှိနေတာ okay I'm watching you guys okay good all right thank you have a lovely day and have a good one and you guys are improve a lot anyway, thank you bye bye good night Yes. Yes. have a Right. good day have a good night So, it's on how we live.